Bukhuk jeki deborma boni umor bisisa tei tal chi sikho khaponi tripuri tahukte bukhuro tripuri khorangni mangplio norok nogoino tongo chini bukhuk juk jeki boni mokol bahai ngei tongkha jeki deborma wngkha takhuk Ranjit Deborma bai Ratna Boti ni sajak khoroksa chuk tongmani phia asuk kom bisi umoro aptihai mokolni bimar manjagui tabuk bo jibi sakham beteko naijagui tongo khapangni tripuri tahukte bukhuro takhuk Ranjit Deborma no sajakha Guwahati o telangui naijakna bagui phiaba rang pichakrei angma bagui thangui manliya Ranjit Deborma boni sajakma jeki Deborma no phaidi khapangni tripuri tahukte bukhurok जों खोनाय नायलायानो Ranjit Deborma ni bukhukti khlaino jeki Deborma ni kok Serai tang mani tako Serai kai bo যখন মাখানা মা পুরো 6 মাস পুরো চলিত বিনি অবনি kai মাখানা মানবাই পরে আসুনার মাংখা bo himnar yapri yasa yani seka ke opro kai bin mokolo kuchung mitongo doctor phunuka ro doctor phunuka bo doctor phunuka koila শহর tam saka pro mokolni doctor de mokol doctor bok saka je operation kena nang mokol mokol no obo sako boy kimna nang nai so doctor ya kai bini mokol tekesa rok sonai so ta bokai eker pore ang rang puisa ku ruilo ang tebo doctor no saka Guwahati bo hospital ne loi bo hospital ni mung rosi ro gani ro petition oi por kai ang phaiga bithiro hoka bo bithiro mani bo boksa bo kor komi no ko komi bithiro ribo tai bo rinai din bo je jini chesta ni mote chung naikha chung te mandia tebo chung bithi suiro hoka obo rinai din nai ro hoka bithi norok tabuk tamonai norok tabuk boni usrai ni hamnani bagoi norok tamonai ang nayo je lukurong thani subasuri mano khoksa khongni suk je ani chrai no hamdina bagoi lukurong thani koi hor jago ta kai nin mungkhai tamo Ranjit Deborma kai ni srai ni mungkhai Jeki Deborma kai nin srai ni bumani mungkhai Ratna Boti Deborma kai kami hingkai Photiksara Dasara Dev Village Jini ko sabdi mesol ungkha Kumargat sabdi mesol chung khapangni tripuri tahukte bukhurok chini takhuk Ranjit Deborma bai bukhuk Ratnaboti ni sajak jeki Deborma no chubana bagui khaganang chini Tripura hastini joto lokurok no chini tripuri khorangni simin koi horjago Ranjit Deborma ni bank account ungkha 28311100444544 te IFSC code ungkha UCBAOOO2831 te khapangni tripuri tahukte bukhurok chini takhuk Ranjit Deborma bai korongna bagui chini description no boni kokduk number chung rejak tongo norok bobai kokdukni bisingte korongna hingka hingkai chini description no boni contact number nawi norok bobai korong mannai jotono hambai